kan Arnolfo. Hintayon pasambaye iyapo sarabwentay ikan kanta tayo isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. La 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 isagutay di puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Hintayon pasangbayen ti Apo sarabwentay ti kankanta tayo sagutay ayat tayo kakabsat ken padatao tapno may kari tayo nagdayaw ti Apo. Hintayon pasambayen ti Apo sarabwentay ti kankanta tayo sagutay ayat tayo kakabsat ken padatao
Tapno may kari tayo, nagdayaw tiyapo. La la la, la la la, la la la, isagutay ayat kakabsat ken padatao, tapno may kari tayo, Tayaw iti Apo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumangkin ka. Kakabsat nga addaan tayo ti napudno pamati, nauneg a pamati, ti milagro ti Dios aggaraw kada tayo. Ti pannakabalin ti Dios aggaraw kada tayo. Agtalag tayo ti grasya ken bendisyon na. Tapno maikari tayo magiranod iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangasi ken managaya. Itinapakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesara, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpagpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tayo kakaasid kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mangasika, Apo mangasika, Apo mangasika, mangasika. Kristo mangasika, Kristo mangasika, Kristo mangasika, mangasika. Apo mangasika, Apo mangasika, Apo mangasika, mangasika. When Apo mangasika, Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Iti tuy daga kapiya kadagiti
Tatawan na imbag di panagnakinda, ibunan na daka, itanog daka, pagrubaban daka, daydayaw daka. Agiyaman kamken ka, gapunin ay daklan ayag mo. Diyos na ilagitan nari, Diyos sama man nakabalin namin, ket sika po Yesu Cristo, bubugtong nga na. Diyos nga Apo Kordero ti Diyos, kenan ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika mangiga, kadaging libas pasul tilubong. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sika mangiga, kadaging libas pasul tilubong. Awatem kadaytoy, ararawi, Getsika situtukawili, makanawan ti Ama. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay sisika, O Jesu Cristo, inasantuan. Siksikaw ako, siksikat likangatuan, ititimpuyok ti Espiritu Santo. Iti gloria iti Diyos Amamin. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Kumararag tayo. O Diyos, babaeng tagrasyam, pinagbalin na kami nga anak mo, tapno agbiag kami, itisidong tiranyag ni Kristo. Ilisin na kam kadi ay iti amin ariro, ket aramidem nga agtaeng kami itisidong tipodno. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagariken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ti kinasirib. Saan a pinaraswa ti Diyos ti patay, ket saan nga agragsak no matay dagiti sibibiyag a paraswa.
Inaramid na ti amin tapno agtuloy da nga adda ket nasaya at kanaimbag ti tunggal maysa a pinaraswana. Awan ti makapatay a sabidong kadakwada. Saan niya agturay ni patay iti lubong? Ta saan amatay ti kinalinteg ti Diyos? Saan na tayo a pinaraswa ti Diyos, tapno matay tayo, no diket agbalin tayo aladawan na as ibibiyag. Ti apal ti Diablo tinangyeg iti patay iti lubong, ket matay to dagiti kumapon iti Diablo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo. Idaydayaw kao Apo, gaputain sa lakan na. Dayaw ka, wapo, gaputayin sa lakan. Idaydayaw kao Apo, gaputain sa lakan na. Ket di mo impalubos adagiti kabusor ko pagang angawandak. Iti lubong dagiti natay, inaon na. Iti mangliweng-liweng nga abot, na ikuyugak kadagiti agpababa. No pay kasta, pinagbiag na. Dayaw ka, wapo, gaputayin sa lakan. Ikan tayo ti pagdaydayaw iti Apo. Da kaya mapagtalka na tattao na. Apagdarikmat laeng ti pungtot na. Ngem ti kinaimbag na, aginggat at dabiyag. Mabalin nga iti rabi adasang sangit. Ngem iti bigat, ragsak iti sumukat. Dayaw ka, wapo, gaputayin sa lakan. Denggan na ko Apo, ket kaasyan na. O Apo, tulungan na. Pinagbalin mo arago ti dungaw ko. Sika, o Apo ti Diyos ko. Agnanayon na sika ti pagyamanak. Dayaw ka, wapo, gaputayin sa lakan. Ti maibasa na adaw ti may kadwa surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Nabaknang kayo unay iti amin nga adda kada kayo. Iti pamati, iti sao ken iti panakaammo. Iti gagaryo ato mulong ken ti ayatyo kada kami. Iti kasta, kayat mi nga adu kumamet ti ipayo at tulong iti daytoy nga aramid. Taamuyo ti parabor ni Apo tayo ay Hesu Kristo. Idinto anabak nang nagbalin anapanglaw gapu kada kayo, tapno pabaknangen na kayo, babaen iti kinapanglaw na. Diak panggep apalag-anan dagiti sabali, ket padagsenen na kayo. Ngem gapu taadaan kayo ita iti adu, rumbeng at tulungan yumet dagiti makasapul. Tanuda kay tumet ti makasapul, ket isudan to ti addaan iti nawadwad. Tulungan da kay ito. Iti kasta, adanto panagpapada. Kas ko na tinasantuan asurat, ti tao nga adu ti inurnong na, saan ang nagsobsobraan. Ket ti basit ti inurnong na, awan nagkurangan na. Ti sao ti Apo. Yaman tayo, Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Dayawin tay tiyapo, tingnan nga ayat na, ititay kinkwana, idayaw ngawan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo.
Basta kumangkin. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria, timipaiken kao ako. Bimalasiw ni Jesus ket nagsubli iji bangir ti danaw. Idi addan iti igid, inaribungbungan tinakaad-ado at tao. Demteng ni Jairo may nga opisyal iti sinagoga. Idi makita na ni Jesus nagparintumen ket nagpakpakaasi ken kuana. Ngan matay ti balasitang nga anak ko, umay kakadi, ket ipatay mo ta imam ken kuana tapno umimbag ket agbiag pay. Kimuyog ni Jesus ken kuana, nakikuyog met tinakad-ado at tao nga agdidinnoron iti likmot na. Adda ijay ti maysa a babae asa nga 12 at awenen nga agsagsagaba iti panagbulos ti dara. No pay adon tinangag-agas ken kuana ken nagastonan ti amin a kwartana iti pinagpapaagas na. Di met imimbag no di ket limallalo ti sakit na. Nadamag na ti maipapan ken Jesus. Nakilinetlet nga rod kadagiti tattao ket nakaasideg iti likodan ni Jesus. Sinagid na ti kagay ni Jesus ta kinunkunana iti bagina no masagid ko la kumauray ti kawes na laeng umimbaga kon. Dagos asimmardeng ti panagbulos ti dara na ket narikna na nga imimbagen. Iti dayta akan ito nadlaw ni Jesus nga adda pan nakabalin arimwar ken kuana. Ket sinango na dagiti adda iti likodan na sa nagsaludsod. Si asino tinangsagid ti kawes ko. Kinuna dagiti adalan na makitam dagiti adu a tao nga agdidinnoron iti likmot mo. Ket saludsodem pay laeng no si asino tinangsagid ken ka. Ngem inwaras ni Jesus ti panagkita na tapno kitain na no si asino tinangsagid ken kuana. Gapu ta nabigbig ti babae tinapasamak agtigtigarger iti buteng nga immasideg ken Jesus ket nagparintumeng iti sangwanan na. Impudno na ti amin ana aramid. Anak ko kinuna ni Jesus iti babae pinaimbag na kate pammatim. Inkan asitatal na ket saanton nga agsubli ti sakit mo. Madama pay lang agsasao ni Jesus iti dumteng dagiti naggapo iti balay ni Jairo. Natayan ti anak mo, impadamag da ken kuana, apay aringgurem pay laeng ti maestro. Saan nga inkaskaso ni Jesus ti imbagada ken Jairo, kinunanakit di ken kuana, di kaagda nagpapigsaem ket di ti pammatim. Saanen nga impalubos ni Jesus a makikuyog kadagiti tattao ken kuana. Malaksid ni Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan. Idi sumangpet da iti balay ni Jairo, nakita ni Jesus ti kumariboso at tao. Agsangsangit ken agdongdong awda iti napigsa. Apay nga umariwawa kayo, sinaludsod ni Jesus apaman a nakastrek iti balay. Apay nga agdongdong aw kayo. Saan anatay ti balasitang matmaturog laeng. Kinatkatawaan dagiti tattao. Pinarwar na amin ida sana inayaban dagiti nagannak ken dagiti adalan na ket simrek da iti seled ayan ti balasitang. Inigaman ni Jesus ti ima ti balasitang sana kinuna. Talitakum kayat nasawen balasitang bumangon ka. Dagos abimmangon ti balasitang ket nagpagnapagna ta sangapulo ket dua ti tawen na. Kastaunay ti siddaaw da iti napasamak. Ngem impaganet-get ni Jesus nga awan pangibagbagaan da iti daytoy. Pakaninyo ti balasitang kinunana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipaiken kao Kristo. Good morning. Maudi nga misa kon, dito'y tatta. Da kayo nga umay mangkita, no pumanaw ako nang kay madanagan, may salarabiin niya. Makiturog akto pa'y basit mat baka ano, pagawinan dak madagosan niya. Sana all, kung kunaktulat na matan naka-aircon kayon to.
Ang kanya kon, umapalakto. Ngam di yo ammo, na barbaro di simbaan nga papanak ngam da kayo niya. Kabless la idi November. So nga rot-rot to dato yan, mayat to pala kanyami. Okay, madanagan. Speaking of apal, apal ko na tayo, at danasaya at nga apal, at damot dakes nga apal. Anya nga minti apal, envy. Iti Tagalog. O nya Tagalog ti apal? Inggit. Inggit ngisit ka ko na, dan sa mo no kasya iso dayahan. Na isa balim. Inggit, apal. Depende ya apal. Adda nasaya at nga apal kuna tayo. Ti ano nasaya, depende di puso ti tao. No nasaya at di apal mo, kas pangaringan ko ma. Di ka arubam. Wow, nagiposmet. Nagtugamot ni anak nan. Makaruar mo't iti board exam nan agtrabahon. Kasi kano nasaya at di ka pupusom, anya ti kunam ka di pamilyam di anak mo. Nakong saya atin nyo ti agbasa. Tatumulad kayo kin ni Manang, wano ni Manong yo. Nasaya at nga apal dayay, han? Nasaya at dayay. Ito na makatrabaho na saya atin, dayjay tituladin nyo. Kaya iapal mo, tinasayaan. Nag-successful ko mati business na, hindi jay tituladin nyo, naalibtak dagamin, kas jay tituladin nyo. Ngam depende, no jay tao, di jay no ti apal iti nasaya at ti puso na nga tao, agbalin at challenge, nga iso ti mang pagbalin kanya na nga nasaya at. Ngam no dakes tinagyan ti puso ti tao, no insecure di jay tao, agbalin adakes di jay apal. Nagipos ka kuma, nag-graduate mo ta anak mo, congratulations, feeling blessed. Kung nati insecure, 75 to, malatag grad na daita. Dakes di jay rumwar, bat siya. Nasihaat ano makatrabahon to, dakes nga apal na jay. Tinakalakaan nga mari na, da kayo i-check yo tapuso yon. No ag-successful wano naragsak di ka arobang wano mapa-improve na di biyag na, no makudkudot tapusom, dakas nga apalay ta. Ado ti kakas di nga tattao. Lakay, kita anay, baro di TV da, 54 inches, nenta mo gumatang ti 60 inches. Bakit mabalin met? Dahil di TV pa ilaang apaya, ne, kita man ni kumare, ti tao nga dakes ti apal na, no agragsak ka nga apalan na, masaksaktan. No agpangato ka no umangat di biyag mo, ma-insecure, trigger ti biyag na, apaya nga, may agragsak isuna. Iso nga i-check mo tapuso, apaya nga min. No nasaya at di apal mo, makipag-congratulate ka. Nag-graduate ko ma di anak na ka. Wow, congratulations. Wow, nagsaya atin. Day taa, ngam no dakes nga apal. Agsangit. Nay, baro di radyo da. Kita, mama, transistor la dati radyo tayo. Gumatang ta, mamut ti baro. Agpadpadan to mo lang nga duming-duming mabalin amin. Tidang-danggan nyo. Apay nga masapol, pay lang nga at da USB na taradyom. Apal, no daduma, amuyo ti apal, dakes nga apal, patayon na ti ragsak. Haang kapulos nga naragsak. Gumatang kalugan mo. Yes, amo ti apal pay nga tao, imbes nga di ka sa pulan na laeng, haan. Anya dayjay, adanayon na pasikat. Nakagatang ako, kita mo na yung aruba ni awan. Into nakagatang ka nga rudmat, Allah, ni mga anak man na. Amoy ti patayon na ti ragsak ti dakes nga. Apaya gamin nga dati apal ti bagbaga tayo. Ngamin ko na ti umuna nga maibasa, no nagdengeg kayo mo ilaan. Nya ko na nalaman. When I pa, awang magayam sumungbat. Kunan natin yung muna nga maibasa, naglatakan, ti apal, ti jablo,
tinangted ti patay ditoy lubong, apal, inggit. Taapay ti Diablo nga rod, amo yung ni Lucifer ka fallen angel isuna. Pasurot ni Apo Jesus, soldado na. Ngam gapo ti pride na, kaya na ti umapal, kayat na ti agbalin a Diyos. Apal, simrek, ti patay. Anya ti patay nga ibagbaga na, dati matay tay amin haan. Ti patay nga agnanayon nga dayjay, maisina tayo iti Diyos iti rupan-rupa because of that pride, dayjay apal na. Iso nga naman nagapal ka ti dakes, pasurot na kani, mangrarabong. Managapal ka ti dakes, sa balit yakin pasurot king ka. Nitsi ko na kon positive or negative, apay gamin nga apal, di yung apal ti Diablo, isot ng ted ti patay. Insina na tayon, iti ayat ti Diyos, hantayon nga kadwa ti Diyos iti rupan-rupa. Ngem, dahito ibanghelyo tayo, nagmayat. Anya, duwang istorya, babae, agpadpadara, 12 years nga agpadpadara, nagasto na aminen kwartana sa nikwana, ti pagpapaagas na ngem, ham mga naagasan imad adda. Kanakilinnet-let kadagiti tattao tanadamag na ni Apo Jesus. Kasla kumamagkan niya tayo ng agsakit ka. Warningan na kata doktor mo, nagpa-check up ka, nay medyo na nga to ta kolesterol mo, alwadam, kunanak nagponsyon ta ka arrobam, anya ti basic principle na, adamot agas. Nay kita tayurik mo nagngato, anya ti basic principle na, adamot agas. Ginto no kwan, nagastom amin na, ang awanan, marigata na, doktor agsurenderan, anya ti papanam, ada madamdamag nga nalaing iji San Antonio, kung ada mga agas. O, nabilag da jay, mangyag kalati karurayan, ngam di jay lana na, 2,000 ti presyo na. Agdirok kan ti milagro. Dayjay babae, nagasto na amin ng inaramid na aming kabailanan, agdirok kan ti, may salaangan ti armas na, makita na ni Apo Jesus, anya ti kunana, masagid kulakit, dibado na. May san ti armas na, awan ti sanikwana, awan ti power nan, awan ti mabalin nan, di laangan no masagid na, di bado ni Apo Jesus, isulaangan tinamnaman na nga, umimbag. Kinaaramid akasta, imimbag, anya ti kunan ni Apo Jesus, anak ko, pinaimbag na kati, pamatim. Pamati. Di nga pamati nga awan ti reservation nan. Di nga pamati nga puren nga nila ang Apo Isus ti focus mo nga makaammo ti biyag mo. Da tayo gamin no daduma ka, adda pamati tayo nga mo, adda pila reservation tayo. Adda sa nikuhak, adda adal ko, adda position ko. Nabilagap, napigsaak pailaeng. Iso nga di pamati no daduma, matagilag anta, hantay mapadasan ngamin datay, may salangalamok ti agperman kung nada ka mapantayon. Kadi di babae talaga awanan tinamnaman na. Ngam na aramid nga imimbag ka po ta, buo day jay pamati na. Sa balimot kini Jairo, anya mo ni Jairo, official, isinaguga, nangato, kaya nangasawan, adda turayon na. Mabalin nang ipaagas di anak na, adda sa nikwana. Ngam agnangabit kin patay, na isurrender moten. Kinapanmat ni Jairo kin ni Apo Jesus, anya ti kunana, nagparintumeng. Dahil babae ka nagparintumang idibinirok ni Apo Jesus nga, oh, that's my cloud. Unana ka, nagparintumang di babae, siya, unana, nari na najibilag. Nimot Jairo, napankin ni Apo Jesus, nagparintumang pangaasim. Taumay mo, ipatay ta imam, kanya na baring agbiagpay. Ammo tayo ni Jairo, ammo na adda sa nikwana, adda power na, mabalin na nga ipaagas, ngam pinili na, tinapan kini Apo Jesus na, awanan agnangabitan. Matayon. Agbugbugsutan. Nakakita kayo agbugbugsot? Oh. Nakakita kayo nagbugsutan? Ang kami nakakita? Nga Isus, apo di apong wedi. Umayto mo ni Apo Silin, Jesus, Maria Kinusay! Yan ang pangawag na diyan. Kisusan ko na diyan. Agbugbugsutan ngam napanlata.
Idi kuan kunadan hambong ataktaken na tayon di anak mo hamo taktaken ti maestron na panlata ni Apo Jesus inya nadanon na ijay balay ni Jairo. Agdodongaw ag sasangit da. Amuyo ti dongaw. Amu adapay makamu agdongaw tataawanan. Awan sa mutan tano dayta adda nagminatay iti ka timo ila dongaw dan ka. Hong kunada mo ila nga dayay samot ti dongawan. Kajayan mi idi kay kabisa da dongaw. Ay, manang aya, nay, balunong to, taidanon mo to kinkwana, posporokin tabako. Ipauit na pala ta posporokin tabako, nagado akararwad di langit, kas anong to pa nang iberbirok na. Na siya at ano, agkakabaranggayan to, ti agyan di langit. Rinibribo, milyon na kararwa, kas ano ti pa nang iberbirok na tatabako. Tipay problema kay pan napauitan ti tabako, kin kasapigongan sinjen nan to. Kano na po kaw natadalan, makapampay di langit. Gas diyan mo ti dungaw idi, agdudungaw dan. Diyan mo no, sino dagiti para dungaw dat to idi. Tatamutan moderno mo ti dungawan, piman, mabaybayadan nakalugan dat pick up. Di mat? No last night ka, dijay damata, nagsipot-sipot ka. Natay lang nga roden, agsipot-sipot pa ila. Dahil mo ti dungaw tatan, hama nga dahi tayo agsangit. Ay apaw, nagnginan sa apay bayad dan. Dungaw, agdudungaw dan. Amo yung timbaga ni Apo Jesus. Anya ti umariwawaan nyo. Haan nga na tayo, maturog laang, dagay agdungdungaw, nagkakatawa dan. Na tayong dungdungawan dangam, idimbaga ni Apo Jesus, na tayo anya naganan, hangkay nga madanagan, maturog. Kung kunwari, dan sa mo alalitin na dataw. Kaslan sa mo tagapatik, dan sa mo alalitin na. Dahil niya ti kunana, nagkakatawa da, pinarwar na amin ida. Niya ti kunana, talit akum. Bumangon ka, babae, bumangon ka, bimangon nga nakigtot da aminan. Anya ti ibagbaga na kanya tayo dito kakabsat. Anya ti nalawag nga ipaay na kada tayo. Di mo na may basa in ti apal ti Diablo nang yag ti patay. Di mo na nga istorya di jay babae. Di sakit na nga awanan tinamnama na agasan. Ni ginatayon nga anak ni Jairo nagbiag. Anya ti ibagbaga na ditoy, no addaan tayo ti pamati, agsubli, uray di patay nga injeg ti Diablo, mabalin tayo nga mabbiag, mabalin tayo nga agungar, mabalin tayo nga agbiag anaragsak. Ngam adua ka da tayo tinatay nga agbibiyag. Si aapal ka, hindi nga ron, no mapapal ka ti dakes. Haang ka nga naragsak. Senior citizen kan, kas jay ko mama, ti kalawa ti dagak, inga pa'y lagkot-kot-kot ti mohon nga yal alis mo. Imbes nga agbiag ka nga naragsakan ta senior kan, makikumpit ka pa'y layi ka arubam. Senior citizen kan, ay apo, bakit ang kan, no, da nagipos ti bagda nga coach, kaya mumait. Nagsulit. Anti actually adu kada tayo tinatay apaya no aging inggit lat tadi tabiyag mo no nasayaat nga inggit nasayaat nga apal good ngam no dakes nga apal insecure pala di puso kasla ka mo ila natay anya ti masapul nga rod pamati agasan na isugod ti kararag mo apo agasan na apaya managapala. Apo sa gidem tabado ni Apo Jesus, agasan na, apaya, natangsitak. At dasakit tayo, Apo, agasan na. Di nga runtatan, di maudi nga kararag mo nga, Apo, amok nga kabailam, kung na di reading tayo, di na minsan nga aldaw, amok nga kabailam, agasan na. No natayon ta puso mo ta sa bali, nagyan na ni Sudijay, dawatom ta pagbiyagan na. No adda pamatim kin ni Apo Jesus, mabalin tayo nga agsubli nga agbiag, addaan ragsak. No agbalay kita kadwam, kinaragsak nga tao, makipagragsak haan nga ma-insecure. Dadatay lang nga Pilipino ti crab mentality, awan ti kastad ta sa bali apuli datay laeng. Iso nga no agpangato iso na igutad mo mat.
Na nagbalay, gi-insecure ka mat, nagpata, dirty store na, agistor ka mat, nagpadpada kayo na isa nga, nagsango amis mo, apal mo harod. Sa kanto chis-chismisin, nagnina lako na. Di pa ilang mabrok. Hindi niya nga ron, di niya nga. No natay di niya puso, mabalin nga pagungaran ni Apo Jesus. Mabalin tayo nga agsubli si bibiyag. Anya agsubli nga na si bibiyag. No agbalay gini kabsat mo, magipagbalay gi ka. No na ang angat di biyag mo, dagita pamilyam, dagita kakabsat mo, tulungan mo't ida nga umangat. Nagmadiman nga, dengdenggan daytay, adda umangat nga maysa, di maysa pamilya ka, all the rest ka, imbes nga matulungan ka, magundawayan pa Madamang kasi nga istorya nga daduma ka, dahil nga to, ala di expectarim kumapa, isupay mo tinakaadal, father. Gapot awan naganak min, awan amuda, di da mo maawatan, ay suma makaammo nga min ta ayan tititulo, ay piman ag-agumot, anya mo daytan. Nagsaki metan. Katinay nabiyag nga puso, nabiyag nga tao, no agbanlay gi, pamilyam, kaarubam, katrabawam, makipagragragsak ka. Ngam na di jay puso, ka agbanlay gi ka makinkinit. No di puso, ka agbanlay gi nga may saka, uno umangat tibiyag na ka, masaksaktan ka, ay dead. Natay nga puso. Awan sir bina pusoan na mo agayat sugod nga inggi imot. Anna kayat agparabor dayta apay adam ambisyonan na nga tuunay. Anna kayat ti agpakumbaba apaya ipagarup na nga tuunay. Kuno natay dayta nga puso anya ti aramidan tayo kuno ni Apo Jesus ken ni Jairo. Paunagam ta pammatim. No maunag ti pammatim rumwar ti biag agbiag ta pusom. No, umunag nga pamatim kini Apo Jesus, agbalin nga nabiyag ti relasyon. Alam mo lang dito, agasawa ko ma. Sa galit. Yung orte, dawatem kini Apo Jesus, Apo, agasam ti pusok, apaya, agpungpungtot. Apo, agasan na, kapaya, agsaksakitak. Agpakumbaba ka king kuana, di maudi lang nga rodin nga lamok nga agperma, may salaangan ka, di ko mati pamati tayo. Apo, mariri na kumaab-aba ka, agasam ti pusok tap na hanga umapapal, haan nga agimulmula ti sakit tinakam. Apo, agasan naktap no agbiyaga. Di ti bagbagan ni Apo Jesus kanya tayo. Ngam no ti mga abak kanya tayo, di kunanan, ti apal ti jablo. So nga naman nag-apal ka, pasurot na kati, jak amon, mangrarabong. No nasakit di puso nga da umimprove nga aginawa kapsa mo, ay i-check mo lang. Matay deta puson, oray nga tano, ingge lamot ka kada, ingge rawot no, ingge lumag ka kada, ingge dakkel mo no, natay di jay puso, paagasam kin ni Apo Jesus isugarod niti kunana datoy nauneg a pamati. Dayjay apal ti jablo inabak ti dua nga istorya tayo di babae nauneg a pamati. Ni Jairo nauneg a pamati. Kaya na nga sa uwan no nakadikit tayo kin ni Apo Jesus kabailam ti agragsak. Kabailam ti may tumulong kin ni kabsa mo. No na nabiyag di pusom kabailam ti agayat. Kabailam ti mamakawan. Kabailam ti agpakumbaba. Uray pa nga tanong niya ter aramidan da king kano nabiyag da pusom gaputad da na uneg apamatin kabailam tulatta nga ragpaten da gito nga tartari gagayan tayo itinagan ni Apo Jesus ala kakabsat mayatmet nga pagpampanunutan tayo anya tay kadimet natayen agsaksakit agnangabitan wenno mabalin pa nga pagungaran may samot ti imbaga na pamati may samot ti inarmas dadto ti ebanghelyo tayo pamati. Padoyak-yak tayo ti pamati tayo mamati ak iti may sa Dios ama aman nakabalin amin ana marswa iti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita ken iti may sa nga Apo an Jesu Kristo
Bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao di ti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan a naparswa. Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog nga naggapos sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet anailan sa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw, iti makannawan ti ama, umay tumanen as idadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmang ted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti Diyos, amanang nga si unay na tipon-tipon tayo akas maymaysa nga arban. Tapno umay tayo dumawat ti panangaasi na kas ti panagdawat ti opisyal ti sinagoga iti tulong ni Apo Jesus. Umararaw tayo ket kuna tayo Apo patibkerem ti pammati mi. Agpaay kariti mangiturturong iti Santa Iglesia, ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tagbalinda akas ken Jesus, ama nang haasi ken man nakawat, kaditi agkasapulan, dawatan tay ti Apo. Agpaay kariti Pangulo, dagiti na dumaduma nasyon, tapno sanda nga agsarimadeng nga garamid iti nasayaat, para kariti tattao nga iturayanda, dawatan tay ti Apo. Agpaay kariti kakabsat tayo mapukpukawan iti nakatolikwan na pamati, tapno babaen ti panangibabayat ni Beren Santa Maria, maluktan kumara iti isip da ngagtalaned iti nakasigudan da pamati, dawaten tay ti Apo. Agpaay kada tayo nga adda dito ita, tapno si titibker kumakanayon ti pamati tayo ken Kristo, nga iso ti gubwayan ti pigsa, aragsak ken talinaay ti panagbiag, dawaten tay ti Apo. Agpaay kariti masakit, dagiti balod ken ulila, tapno sanda kumanga mawanan tinamnama, ket agtalekda iti kinamanagayat ti Apo, dawaten tay ti Apo. Agpaay kadagiti minatay tayo, tapno maragpat dati na ti panaginana iti sidong ti Dios ana marswa, dawaten tay ti Apo. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adim mawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo patibkerem ti pammati mi. O Diyos agubwayan ti ayat, dagitoy ti unnoy mi nga anak mo, di na kam kumangarod paayen, no pay managbasol kami, ket awan ka ikariyan mi, dawatin mi dagitoy itinagan ni Jesus nga anak mo, ken Apo mi. Inahon migin ka, sagsakot mi anano,
Pagyaman miken ka managparabot nga Ama. Awatin kasan tuwing ina, daytoy dinamay kasan tuwing tuman. And daytoy alam ay naitatunigan ka, kinsa may magkamay kariday di panaya. Amang sumapapit ginalong mo Ama, daytoy dinamay pasantuin kuman. Daytoy aram kay naitatunigan ka, kinsa may magkamay kariday di panaya. Amang sumapapit ginalong mo Ama, Inaunigin ka, nagagsak niyan lang pagyaman igin ka, managparang nga Ama. Awatin kasan tuwing ilang, daytoy dinamay kasan tuwing kuman. Daytoy aram kay naitatunigan ka, kinsa may magkamay kariday di panaya. Amang sumapapit ginalong mo Ama, daytoy dinamay kasantuin kuman. Daytoy aram ay naitatunigan ka, kinsa may magkamay kariday di panaya. Amang sumapapit Kinadong mo Ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po awatin na kumadagiti daton kadagita imam. Ket may paaya pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, ipaay mo ta grasyam babaan dagiti sakramentom. Aramidam kadita babaan tinasantuan nga Eukaristya, mapudnuan mi ti agserbikan ka, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta po ma'am. Itag-ayo dagita puspuso yo. Datan sa tagay iti ako. Agyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katag nanayon a Diyos. Tabigbigan mi apakaitan o kanta gloriam si ka a Diyos adi matay, saranayom ti tao ana ikari amatay. Tay dinarip kanan ti langit iti managbasol a tao. Impaay mo ti panangisalakan mo, babaen tinasantuan a kinatao, ni Apo mi a Heso Kristo. Kat gapo ken Kristo, agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles, isuda nga agraragsak nga agnanayon itasaklang mo, kat dawaten mi ti palubos mo kuma, tay timpuyog mi met tinakurapay at imak mi kat konami adi agsarday. Santo, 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 Diabo Diyos, dagiti amin na parswa.
Ti langit ken dagat no dahil ipakay daydayawan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Madaydayaw ti umay iti nagan ti ako. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo, ti Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay nagyaman kenta, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana halaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tada ito'y tibagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana halaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara. Dara ti baro ken agnanayon na tulag. Iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. tunggal iti daytoy, apinapay mangan kami, Ket iti daytoy akas suminom kami, iparangarani, ti ipapatay mo, Apo aging gaiti, iyay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan banagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawaten mi Apo, tada kami amakirano di ti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kenenggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanop ken mangidaydayaw ken ka,
gapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy me ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti Ama, katbalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mamingada sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dumteng ti pagariam matungpal tinakem mo, dito'y nagaka sa dilangit, wet dito'y nagaka sa dilangit. Idem kadakang tiyadaw ito'y ikanen liti, pati na yung aldaw pakawanem dagiti basbasulmi, akas met pamakawan iti basul dagiti nakabasul kadakami, di nakammet baybayan, kaumandogon, iti suliso, ket isalakan nakan, iti dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngeti basol, mailisi kami, ti amin nariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo, anang isalakan kada kami. Upam tituray, di panakabalin kendaya, iti nalayon nadi, tuwag sarday. O Apo Meso Kristo, kinunam ka dagiti apostoles mo, kapya, ti batik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumang. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos, amang ikadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Cordero ti
basbasul tilubong, kasiyan na kami. Cordero di Diyos, Amagikat kadagiti basbason tilubong. Idem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, adtoy ti Kordero ti Diyos sa mangikat ka dagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga may kakanyak, ngem ti may sala nga sao mapaimbag toy kararo. ikaw, Apo, tibilig mi, panakaawa, inakapsut mi, panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo, Apo, di panagbiag mi, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyan, amin nagapuan, rigat kinam ay Diyos magkamangan, anyaman na banal, intay birukin, anyaman na rigat, intay parmiken, nang naagpaiso, ti Diyos tulae, kirit ken nam nama, tintuag lemme, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyan, amin nagapuan, rigat kinam ay Diyos pagkamangan, inayayat mo, Apo, dagiti na panglaw, nakakaasi, dagiti mawaw, kasken ka, o Apo, balinen na ka, tapno ti ayat mo, di may paidam, di ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyan, amin nagapuan, rigat kinam ay Diyos magkamangan, imay kauapo, ket
ket nagrigat ka. Agpaay ti amin na paraswa. Anak ka adipe, amin nakita. Itid mo ti ingin, ti waya-waya, ti ayak ti Diyos, intay rambakan. Grasya na asagot, pagraramanan, kaiso tibiyang, amin nagapuan, rigat kinam ay, Diyos pagkamangan. O Apo Jesus, sumay ka. Dito'y puso kag naed ka. Ikutan to'y biyak ko ket karanwa. Tapno diyak ko may sinaken ka. Iturong nakadwa ko, tarabae maladay to'y nungo. Tapno agserbiak ka si pupuno, aging gatong pato'y biyak ko. Tati ayat mo, iso Apo ti biyak ko, ket ti asip, iso Apo ti kirep ko, ket ti bilin mo, iso Apo ti bagnos ko, nagturong kinapudno. Tati ayat mo, isu Apo ti biyak ko, ket ti asip, isu Apo ti kirep ko, ket ti bilin mo, isu Apo ti bagnos ko, nga agturong kinapudno. Kumararag tayo. Ipaay mo kad Apo, taday tinasanto na sakripisyo nga indaton mi, kanti komunyon nga inawat mi. Iranod da kami iti biyag mo anadyasan, iti kasta kan kanayon na may kalay sakam ken ka iti nalagda panagayat, ket patauden mi dagiti di madadael abunga a maipaay iti langit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kabsat iti maudi nga misa tayon, iti kwanto no second mass, dapay maudi nga misa, third mass, sumaruno nga Domingo sa Balinton nga Padi Apo. Kadagiti pumarokya Apo, ti isasangpot ni Apuglen, into nabigat ket malem. Ket dawat na Martes ton ti umuna nga misa na ditoy Apo. Ijay papanak, anyo man nga damagdamaganan, hangkay nga umumay ta, hangkay nga taga-dijay niya. Uwe. Ti Apo adda kumakada kayo. Agdumog tayo ta awaten tayo tinadaag a pamindisyon. Bendisyonan na kay kumati Diyos kat aywanan na kayo. Pagranyagan kumati Diyos tilangan na kada kayo kat kaasyan na kayo.
Amen. Iparang kumati Diyos ti rupan na kada kayo, ket ited na kada kayo ti kapyana. Amen. Ti pamendisyon ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasin ti na Santo na Misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbaga bigat tayo amin, Apo.